Is me sé Jennifer Deibel, is as Meiricéa mé. Bhí mé i gcónaí éanú ná nuair a bhí mé léinn agus bhí stadéir dhéanamh agam ar Gaeilge agus just is brálam antanga agus couple of bliain ó hin tháinig mé ar an chance mór ag teachtar rás go héireann le haghaidh ábhar so bag mé in seo mí aonir seo caite. Is brálam des bishop like tá sé go chinnteach ar fad. Bhí man sin ar gcónaí i Meiricéa nuair a bhí sé a dheanú in the name of the Father agus bhí muid ag breanú an chláir sin ar an idirlín i Meiricéa agus chomh mar céile léinn hart ar an iPod agus tá agur ar níanacha an chláir sin agus des bishop agus léinn hart so yeah spráil mé. Is mi sé Dhian-Chúrsa Gaeilge agus is as an Iorua mé. Dólam mé mo chud Gaeilge ar áran agus Éireannaigh an seo in Cheathrú Rua. Rinne mé beidir 4 nó 5 cuasa an seo in Cheathrú Rua in áras Meiricéa agus bhálam cuasa eile dhéanamh níl sé éisce nó antanga ar fálam agus tána cuasaí anmhá agus tar éis an cuasaí ba mé agus bhí mé níos fearr a cant Gaeilge I rím an lei ar an éileán freisin. Well, an cuasa sin is had bun ein teachtain seo tháinig na Meiricéa de duine seo caite tháinig 8 déag agus ba sa tír sean chud is mhacaib agus tháinig ceathrar as na tíiriste mas maile tháinig cailín ó Iorua tá post an árainn agus cailín eile tá post ar lachan beg Meiricéanaigh agus cailín as nGearmáin tá gobrim le clia agus fearile tá na chónaí New Jersey Meiriceá tháinig sé aonar fe seachtaine. Agus bhín Dhian-Chúrsaí aonar fein tabhra, Dhian-Chúrsaí seachtaine agus Dhian-Chúrsaí caite agus bhuairíntí teagann siad na cuasaí sin freisin. Is mi sé Isabel agus is as an German mé ach tá mí mo chónaí bailile clia 8 bliain a fad. Tá mé ag fólam sa Gaeilge I People's College sa bailile clia agus bhí mé sa Glen Columcille ag bliain seachas. Tá céirde agam I bailile clia agus is fólam mé sa Gaeilge leis an céirde sa bailile clia. Is málam teanga agus tá cúpla teanga agam ach an gramador tá sé difriúil leis an teanga eile. Is me sé cuimhíonn ó Cleary is as New Jersey, Stát Aontaithe. Tá mé ball an grúpa dat a bheanam Daltaí na Gaeilge I New Jersey agus bhí mé tá mé déanú staidir Gaeilge le mo grúpaí ar an Coláiste Brookdale. Is dóigh ma sean athair agus ma sean mhaither rugus tóga I Gandhi Cavan agus leis an dúchais mar sin is málam rudí Gaeilge.